ngendikane Kanjeng Nabi, wong iku mok loro. Dadi wong ning donya nak cara Kanjeng Nabi niku namung kalih. Al alim wal muta'allim. Dadi wong sing ngalim lan sing belajar. Wala khaira fi sairin nas. Wae liyane wong belajar mek wong alim wis ora ana api iblis dari Kanjeng Nabi. Mboten enten apa api iblis. Kok gak jelas secara berpikir mboten apa. Mboten apa jelas. Dados ngeten nggih. Kula terangno kafir Mekah. Dawe Imam Syafi'i ning kitab Ar-Risalah ngeten mukadimah. Wan nasu khina nazalal Qur'anu sinfani. Manusia ketika Quran turun itu ada dua kelompok. Kelompok satu adalah sinfun, kelompok sing la kitab balahum, itu disebut al-ummiyun, orang-orang ummi yang enggak punya kitab. Nomor dua ahli kitab, ini ku al-yahud nopo wan nasr. Ini penting mungkin ben sampean ngerti mindsetnya mereka, cara berpikir mereka. Lah pikirane wong ummiyin niku yo pinter-pinter, tapi pinter ngelabui. Yo pinter tapi pinter nopo? Ngelabui. Ngeten misalnya. Sampai nak ngaji surat Qaf itu diceritano. Wong kafir pertama Kanjeng Nabi niku pas dadi nabi niku sing iman mau 6. Termasuk Ibnu Mas'ud iku sadisusita. Wong pinter 6 mawon pun kalong Khadijah istri. Terus Ali misanan nggih, dereng mantu pas niku. Hamzah paman, Abu Bakar. Yes, pokoknya namanya sekalong keluarga pinter. Walhasil Kanjeng Nabi dakwah tenggene nadwah darun nadwah di depan umum. Pokoknya Nabi bilang bahwa kamu harus nyembah Tuhan satu. Wong kafir pinter-pinter. Ungzuru ila Muhammad, drak le Muhammad iku. Uteke Muhammad iku piye? Kita iku urusane iku akeh kok pangeran sito. Wong kita pangerane akeh urusan rabar kok malah mau pangeran apa? Sito. Jadi itu mindset mereka. Aja'alal alihata ilaha wahida inna hadza la syai'un ujab. Bagaimana mungkin Tuhan hanya satu, wong urusan banyak. Tuhan banyak saja tidak selesai, tidak kelar apalagi satu. Aneh Muhammad ya. Cocok mereka, pikirannya ya cocok. Wah iya cocok kena urusan akeh ya kudune pangeran akeh. Pusing ngadepi wong kafir pinter-pinter. Jadi ummine wong kafir ku cek pinter. Akhirnya Kanjeng Nabi diwarai pangeran. Ya diwarai pangeran gini teng akhir juz 33 nambahan lepat. Kulo nu apal ayate tapi ra apal juz. Enak sampean apal juz. Kaya Ruhin ngerti nak Quran 30 juz ngerti deh. Tapi ora apal ayate, ora apal napa? Ayat. Akhirnya Allah marahi Kanjeng Nabi. Daraba wa masalan rajulan fihi syuraka'u mutasyakisuna wa rajulan salamal lirajul. Hal yastawiyani masalah. Alhamdulillah. Sampai dijawab alhamdulillah. Akhirnya Kanjeng Nabi pidato lagi. Pidato diberi penjelasan. Apakah di antara kalian itu siap? Kowe wong sitok, di tuan akeh, di bos akeh. Selerane beda-beda, perintahe beda-beda. Kulluna la yuhibbuhu ya Muhammad. Jadi wong sitok paham kan ya ruhen tok anu dimajikan pirang-pirang. Majikane perintahe beda-beda, selerane beda-beda. Akhirnya wong kafir bilang, "Kulluna la nuridu ya Muhammad, kulluna la yuhibbu ya Muhammad." Semua kita tidak suka itu. Lah iya. Kowe yo mestine ngono. Nak pangeran ku pirang-pirang kok perintahe beda-beda. Kowe bingung di pangeran. Kok kabeh merintah, kabeh diaturan. Wale nuruti iku kowe yo bingung. Nah akhirnya separuh dari mereka masuk Islam. Karena berpikir Tuhan satu lebih rasional. Tapi kamu jangan berharap langsung Islam kabeh ngani ngoyo kowe. Lane pentingnya dadi ulama itu pokoknya dibayina. Itu disebut lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina ku munfakin. Munfakin itu infikak. Orang kafir baik ahli kitab maupun orang musyrik tidak akan terlepas dari cara berpikir mereka. Munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Mereka akan ngotot sesuai pikiran mereka, mindset mereka, tradisi mereka sampai hatta ta'tiyahumul bayyinah. Sampai bayyinah itu datang. Bayyinah itu siapa? Rasulun minallah yatlu suhufam. Makanya ini pentingnya jadi wong alim kudu pinter jelasno. Mergo barokah jelasno iku pikiran rubah, mindset iso rubah. Lan disebut Hamim wal kitabil mubin. Kitab sing iso nerangno iso jelas. Akhirnya ditambahi meneh pangeran. Daraba wa masalah rajulaini ahaduhuma abkamu.
la yaqdiru ala syai'in wa huwa kallun ala maulah aina ma yuwajjihu la ya'ti bi khair hal yastawi huwa ma ya'muru bil adli wa huwa ala siratim mustaqim. Jisbirohen sapa layate sing penting. Saiki kowe duwe majikan. Majikane kowe wis dadi rumatan. Kowe seneng gak duwe majikan dadi rumatan, wae adus didusi, wae rusuh diresiki, kowe gelem. Sebab kafir jawab yo ora gelem, lha iku berhala yo ngene iku. Wong mbok sembah wae rusuh mbok umbah, engko wae panasan mbok tutupi, engko nek selumutan mbok keroki, lha ngono kok mbok anggap majikan. Wah ngrepotno kowe to. Bahwa kalon ngrepotno. Lah iya kowe udah pangeran kok ngrepotno kowe, kok gelem. Mulai rubah. Iku kan suwaper Nabi Jibril, lan Jibril turun. Karena Nabi ra iso diwarai. Jibril dhewe ya ora iso malaikat. Nek gak diwarai pangeran ya ora iso den. Jadi lucu Jibril iku ya ora iso nek gak diwarai pangeran. Kanjeng Nabi ya ummi. Ummi iku lugu. Ya nabi iku lugu, ora oleh Nabi iso berpikir koyo pengamat. Menurut analisa saya ora oleh Nabi. Bangune nur buat tapi Nabi kok kon koyo. Nabi ora oleh mikir teman-teman ora oleh ummi, kabeh iku kudu wahyu, dadi permanen. Ora kok tiap ono problem Nabi kon nyetabilo dolar ya ora, Nabi kok kon mikir. Ya Nabi cara ono ngene ya pancen tulisane ngono, kodok-kodare ngono. Nyatane dolar sedurunge naik ya regane semlarat, muni-muni ngono tok kira-kira ora kok terus nyalahno dolar ya ora. Nek ada nyalahno dolar ke melarat tuh ki apaan ke sugih. Kan yo pancet wae kan. Nabi itu ndak boleh pinter fatona, ndak boleh. Mesti pinter sing koyok wong-wong ora oleh. Nabi ku wahyu. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Dilatih nubuwah. Ora oleh cerdas dhewe, kok dadine khilah. Nggih nek cerdas dhewe disebut napa? Khilah. Kakean napa rekayasa. Di fatoin Nabi fatonah nubuwah. Pun akhirnya diterang. Sesuk wong kafir rubah. Nah kesalahan orang-orang sekarang adalah kalau bikin perubahan itu ingin langsung kasil itu udah bisa. Wong Kanjeng Nabi mawon sing kekasih pangeran itu urutane pertama adalah munfakin lam yakunil ladzina kafaru bin ahlil kitabi wal musyrikin iku munfakin. Mereka ndak akan terpisah atau tercerabut dari pemikiran mereka hatta ta'tiyahumul bayyinah. Sehingga ada bayyinah datang memberi penjelasan. Bayyinah itu siapa? Rasulum minallah yatslu suhufam mutahhar fiha kutubun qayyimah. Terus dibaleni meneh be Allah. Wa ma tafarraqal ladzina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atumul bayyinah. Tafarraqa udah dipisah. Sawise ana Kanjeng Nabi orang kafir pecah-pecah. Lah saiki fitnahe rubah. Muhammad pemecah belah kita. Dulu pemikiran kita sepakat. Gara-gara statementnya Muhammad kita jadi pecah. Wah, akhirnya Nabi tersangka, dianggap provokator. Paham gitu. Saiki tuduhannya rubah. Paham ya tuduhannya apa? Berubah. Tapi apapun itu karena kecanggihan Nabi cara menjadi bayyinah. Ya mau dari pikiran aja alal alihata ilaha wahida. Ya dari pikiran Tuhan itu harus apa? Banyak. Terus dilatih Nabi Tuhan itu harus satu. Itu Nabi telaten. Paham ya Nabi itu telaten. Terus mulai terus dilatih sampai dilatih. Enggak apa-apa kamu ngaku Tuhan. Enggak apa. Kamu ngaku Tuhan enggak apa-apa. Berhala-berhala itu ngaku Tuhan enggak apa-apa. Tapi saya ingin tanya, am khalaqus samawati wal ardu. Apa mereka menciptakan langit dan bumi? Ya bala yuqinun, mereka pun enggak yakin. Makanya sebagian ayat Allah nak tanya, enggak apa-apa Mat. Kamu bilang saja mereka kalau ingin jadi Tuhan saja. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni ma khalaqu minal ardi am lahum syirkun fis samawat. Enggak apa-apa kamu katakan mereka itu Tuhan, tapi buktikan prestasi mereka apa? Mana yang diciptakan berhala, mana yang diciptakan Isa, mana yang diciptakan Yesus. Enggak apa-apa Yesus Tuhan enggak apa-apa, tapi buktikan dia lahir di mana. Jangan-jangan sudah lahir di bumi. Masa yang dituhani sama Tuhannya terlambat? Bumi ada dulu, Tuhannya datang kemudian. Yang bener aja kan gitu. Ya kan aneh kan mereka bilang Yesus itu Tuhan, tapi lahirnya di bumi. Lalu Tuhannya itu pas bumi ada itu Tuhannya nuhankan siapa? Kan terlambat kan Tuhannya datangnya kan dulu makhluknya baru Tuhan itu. Itu kan aneh gitu. Nah, itu Quran biasa ngetikan kirun aruni madza khalaqu minal ardi am lahum sirkun fis samawat. Tunjukkan ke kita apa yang diciptakan. Ini disebut al-hujjah qul falillahil hujjatul baligh.
Sekarang orang tuh nggak mau mengkaji asal usul Nabi bisa meluruskan pikirannya orang kafir. Pokoknya wong kafir pun neraka. Ndak begitu. Nabi dulu cara dakwah ndak gitu. Orang sidik-sidik ngancam neraka. Orang itu diajak berkesadaran bersama. Pangeran kok pirang-pirang. Wong kafir dulu pikirannya gitu. Wong urusan banyak ya Tuhan harus banyak dilatih. Saya punya kenangan banyak dengan Nabi karena saya banyak belajar hadis. Mungkin ribuan hadis saya hafal. Sampai boleh tidak percaya, tapi boleh nyaingi. Buktikan kalau Anda bersaing, enggak apa-apa. Kompetisi, no? Ojo saingi arba'in nawawiyah. Ngono apale mukmin husni islamil mar'i tarkuhu malayan ya be. La dororo wala diror. Ausini rasul qala la takhdab. Farad data mirara ne faqala. Ngono tok sing dihafal ya Allah. Ya kok do urip. Saya itu punya banyak hafalan hadis, terutama Musnad Ahmad. Ya seneng saja, seneng. Daripada anut pikirannya sampean kan anut pikirannya Rasulullah atau orang waras tapi anut pikiranmu kan anut pikirannya Nabi. Itu memang Nabi itu cerdas betul, dan cerdasnya itu nubuah, khas nubuah. Saya beri beberapa contoh benjinan tambah mahabbah pada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya mahabbah macam-macam, sing suarane api solawatan, sing suarane elek ya uteke sing api, ojo kok elek loro-loro nih suarane elek, uteke elek terus ke belo Nabi be opo? Lu tekan rezekine elek, ya ora iso nyumbang. Paham kan yo nak uteke elek, suarane elek, iku rezekine sing apik, dadi iso nyumbang Kanjeng Nabi. Ojo kok uteke elek, suarane elek, rezekine elek. Terus ke nyumbang Nabi be opo? Setia. Setia butuh jiwa dan raga dan harta. Pernah ada seorang pemuda itu, dia itu mau masuk Islam, syaratnya harus boleh zina karena dia itu maniak perempuan. Jadi tidak bisa bayangkan hidup tanpa perempuan. Tanpa perempuan tidak bisa. Ganteng wong payu kan, cara zina payu. Kadang kan ono ora zina mergo ora payu, wah niku repot niku gantung. Nah, itu ya orang Arab kan sampean bisa bayangkan kan hiper orang Arab. Ada kegaduhan di Sufa itu di masjid. Lama-lama Nabi dengar. Itu ada apa kok gaduh? Itu sahabat menghalangi seorang pemuda yang mau sowan jenengan tapi minta pamit masuk Islam tapi boleh zina. Boleh selingkuh, boleh zina. Jadi gaduh semua sahabat melarang masuk. Tapi Nabi tahu udunu, tidak apa-apa suruh masuk udunu. Udunu itu dari kata udunu dikasih hak sakta, udunu. Setelah masuk, ya ketemu Nabi. Ini bukti bahwa Nabi tidak selalu ngancam neraka. Ditanya sama Nabi, kamu betul pemuda yang mau minta izin saya masuk Islam tapi boleh zina? Naam ya Rasulullah. Saya ini maniak perempuan, jadi saya Islam itu senang, saya rasional, Islam itu cocok saya. Yang nggak cocok satu, aturan tidak boleh main perempuan itu saja. Itu kalau sekali jenengan mau bebaskan saya main perempuan, saya masuk Islam. Kalau tidak ya nanti dulu, gitu. Gak kurang ajar tapi. Ya ono wong niku kelakuan ngono iku ono mulai dhisik. Sampeyan diam-diam ya begitu kan. Jadi kan bedane kan rawane omong ngono ae kan. Ora usah munafik biasa wae. Apa yang dikatakan Nabi itu? Memang Nabi itu pinter betul. Terus ya na'am ya Rasulullah. Dia iman kalau Nabi. Pertama Nabi tanya, atuhibbuhu li ummi. Kowe seneng duwe mbok digondol lanangan. Atuhibbuhu li ummi. Jauh tanya, orang kalau suka zina itu kan mesti preman. Sing gondol mbokku lho demene tak pateni kan Nabi. Wes, tenan mbok pateni nek sing demeni mbokmu. Nggih Rasulullah biacok ya. Atuhibbuhu li bintik. Kowe seneng anak wedok digo demenan wong, oh tak pateni ya Rasulullah. Disebut Nabi, mulai ibunya, putrinya, budinya, buliknya, orang-orang dekatnya disebut semua sama Nabi. Piye misalnya kayak tembak dia digondolane wong, kowe anak wedok dadi gondolane disebut bulik budi. Sesuai mereka, ya Rasulullah, pun kalau masuk Islam ora usah syarat zina. Celek zina larakno wong akeh. Itu Rasulullah. Jadi orang ya itu tadi dibangkitkan fitrah basariyah, fitrah manusianya itu dibangkitkan. Loh ya coba. Orang itu kan bayangno poligami enak, itu kan karena dia bayangkan nikmati dua perempuan. Saiki coba nek kowe mulai di anak perawan, kayak Mustafa ora kepengin poligami. Mikir, waduh nah anakku di poligami sekelang piye. Orang tuh mesti mikir, sing semangat poligami biasanya sing anake lanang-lanang, mulai anake wedok ruhine wis ora semangat. Gua anake wedok. Waduh nah anakku piye.
Makanya guyonannya orang ahli sunnah dengan orang Syiah gitu. Orang Syiah itu membolehkan mut'ah. Suatu saat ada orang Syiah, ada foto. Ditamoni orang ahli sunnah, ada putrinya cantik, ada fotonya. Itu siapa? Itu putriku. Tak mut'ah boleh enggak? Dilempar sandal sama. Syiah itu membolehkan mut'ah, ya kata yang temannya yang Sunni. Itu siapa? Itu putri saya. Tak mut'ah boleh enggak? Oh, langsung diusir, dikupejar. Padahal dia yang menghalalkan mut'ah. Tapi kali ini kan dia posisi dirugikan. Nggak siap juga kan? Mana no kiai dek PD mau ngelehno poligami terus lamar rak wes putri ini badhe kula wayuh kicrat. Nah itu. Tapi ya jangan haramkan ya bilang boleh, tapi ora usah semangat muni oleh. Wis begitu saja hukum. Itu Rasulullah. Jadi Rasulullah itu kecerdasannya nubuwah. Jadi kalau ada masalah itu orang dibangkitkan kesadarannya, termasuk orang kafir tadi. Kemudian yang paling saya kenang dari Musnad Ahmad itu cerita nyontohkan musyrik. Contohkan musyrik itu lebih simpel lagi. Itu orang musyrik yang diterangkan Nabi itu orang musyrik, bukan santri. Kalau santri kan samina wa ta'na karena kiainya, itu enggak yang diterangkan itu orang apa? Musyrik, yang enggak iman sama Rasulullah. Eling kene apa nggih lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayina. Orang kafir itu akan selalu sesuai pikiran mereka, tidak akan tercerabut hatta ta'tiyahumul bayina. Bayina itu siapa? Rasulum minallah yatslu suhufam mutahhara fiha kutubun qayyim. Terus diulang lagi sama Allah, wa ma tafarraqal ladzina utul kitaba illa mim ba'di ma ja'atuhumul bayina. Suatu saat Nabi itu menghadapi orang-orang yang masih punya selera syirik. Tuhan itu ya banyak. Macam-macam lah, Tuhan pokoknya banyak. Nabi pidato lagi, memberi penjelasan mas. Kalau hari ini pidato, tata no podium, no MC ini, wah kacau. Orang-orang Nabi pidato, itu mau Nabi pidato, Abu Hurairah pidato, wabil khusus Rasulullah Muhammad SAW. Orang MC ini terus waktu dan tempat kami persilakan aneh-aneh. Ya orang Nabi pidato ngaji ya teniki, teko ngaji bare kondur. Aneh-aneh. Oh, kowe tumu ayo golekno hadis sitok sing Nabi pidato nganggo MC. Terus ditatakno apa? Podium. Wong dong ngenteni mboten Nabi ya alami mawon. Nek ana wong kumpul-kumpul diparani dikandani, kadang Nabi dicegat ditakok. Lan kula biasa nak teng dalan, anggere ana wong sowan kula, "Gus, badhe sowan jenengan apa takok?" Badhe tanglet, "Seneng kene ae lho apa ngomong." Mboten sopan, malah ra sopan ada omah ganggu aku anak bojoku wis ning dalan takok apa, tak jawab. Rojo korban ini untuk pertanyaan loro kriminal kabeh. Ya gara-gara korban urunan. Kan saat ini kan usum toh urunan 2 juta untuk sapi. Jadi nak 2 juta ping 7 untuk di 14 juta. Pertama takokane apik sesuk kurang ajar. Pak Bah, yang tanya itu udah orang Endo. Pak Bah. Katanya kalau sapi satu itu ditumpahi wong piro? Gitu. Itu kalau misalnya sapi limusin. Sapi limusin itu kan harganya 70 juta. Itu kalau urunan orang itu kan berat. Misalnya urunan wong 20, seanggap aja kuat lah. Sapi limusin ditumpahi orang 20. Sauni-unimu kata saya. Terus dia mari tanya saya gara-gara saya guyon nih. Kalau orang nasional itu kan biasa, misalnya Ruhin istrinya kerja ngajar di SD Wonokromo, Ruhin ngajar di SD Kota Gede. Kan kalau orang nasional kan biasa. Yang tanya saya itu orang nasional. Ya ada NU, ada Muhammadiyah orang nasional, tapi senang Islam itu. Ya Islam lah, pokoknya senang Islam. Terus, artinya nanti kan istrinya Ruhin kan korban di SD Wonokromo sama pak cowok yang guru situ. Ruhin korban di Kota Gede sama guru-guru putri yang di Kota Gede. Nah, berarti kan bojom digodol uang. Makanya pertanyaan, kalau korban bareng itu resikonya itu kan kadang gak bojone wong. Mergo sing bagian sing urun itu kan gak mahram. Ayo sing do urunan siap. Bojone do digawa wong. Lah kula ki nate taklot iki. Tenggen kula sakniki ya ana korban urunan sapi. Nek kula seneng wedhus. Karena kula rada egois dadi ben dhewean ae rada egois. Terus kamela korban urunan sapi mah. Lebih mari tentenan ayo.
Lah misale swargaku iku Januari. Swargamu cara apa Desember. Sapine ngenteni ku nek kesuwen. Mo. Lah nek wedhus aku misale swargaku Januari wis terbang wis. Lah nek wong pitu swargane tanggale beda-beda piye? Mosok swargaku bareng Ruhin. Ya karena mungkin kan cara teori kan. Misalnya mulai aku mau korban bareng Ruhin. Lah nak nganti di ono pengumuman malaikat bahwa masuk surga ditunda karena temannya masih di neraka. Repot. Lah ngamal lu ora usah mikir ngono. Maksudnya ngamal ya ikhlas ae. Sing kok pangeran ngature piye terserah. Lah nek mbok turuti Bungo bareng bojone wong. Lah masih padha lanange ana potensi enten-entenan karena kelas surganya masuknya beda-beda. Mosok swargane wong saleh mbek setengah saleh bareng mosok terus sing saleh ngenteni 100 tahun mergo sing korban kancane jek neraka. Paham ya? Oh sekarang usah mikir ngono aku tak omongi. Tapi amun dadi penggalih lho iki ra omongane wong nganggur ngoten mawon iki. Cuma nak cara syariat aja nabi wedhus. Timbang sapi sitok nggo wong pitu, apik wedhus sitok nggo wong napa sitok. Karena nanti bisa egois tadi. Kalau bisa dipanggil Januari ya terbang saja ngapain ngenteni sing jatah masuk swarga napa? Desember. Iya nak Desember mesti tahun, nak kacek 100 tahun iki. Tapi ora usah pikir, ora usah dijero-jero to pokoke ngamal yo ngamal wae wis. Lha kula ora tak senengi wong ngamal kok diperhitungno, wis ora usah ngono nak ngamal yo. Ngamal ae sembah kok pengiran carane piye. Kalau pola balik diparani tiang cuk. Ya tak takok ning dalan. Sesuk mikir nek ngamal sing ikhlas, engko pengiran gampang. Misale swargamu dhisik sing sitok jek nen neraka, wis sampe pengiran digekno kendaraan khusus wis liwat sing kok digenteni pengiran kan sugih. Kan gampang kan. Kok repot. Misalnya kok nak ngampak sapi kesuwen swargane sing wong alim apal Quran ikhlas ya nganggo kilat wis. Engko sapine pek-pek hen wis tak berangkat sik kan. Senengane kok repot. Wong swargane sing saleh-saleh numpak napa? Kilat. Suwen sapi ra tok-tok. Ora ngamal kok dipiritungno ngono. Sing jelas iku sok mben kejadian iku udah bojone digondol wong wis jelas iku nek diterus-terus. Mergo korbane kok ora bareng. Rata-rata ibu-ibu bareng bapake gak. Ora mesti. Ana sing tepakan ana mbah tuwa ape mati korban gak gowo mbah tuwa. Ora repot nak wis ngamal wis ikhlas ae. Mulane jare Imam Malik ning gone kitab Mizan Kubro. Sebagian nyaratno pitu kudu ahlu baitin sing sak ahlul bait. Mergo tujuannya tadi ben gak gondol bojone. Wah. Tapi jari Imam Malik ora ahlul bait ora apa-apa sing kok ben diatur pengiran asline Imam Malik yo bingung juga deh. Ngomong ora mikir ngono to. Lah misale kayak kiai ning pondok terkenal khusyuk walim, ana wedok wayu korban. Terus sampai ning akhirat lupa yai cigo bojone mereka ora korbane bareng. Ora repot. Ning dunyane ora tau go bojone wong malah ning akhirat. Kasus ora kula kasus. Saiki wong do engkek mau korban kula teng narukan ki sering dibantai tiyang. Gus sakniki niku mboten tren kobang wedhus perkarane do wedi darah tinggi. Memang sekarang sokono bakasan mau kolesterol darah tinggi macam-macam wong engkek. Di darah tinggi korban pitik. Kan rano hadis Gus nak pitik. Nak sapi kan rano hadis. Podo di kolesterol rano hadis. Aneh-aneh wae. Wedi kolesterol itu rano. Wong melarat itu ora ngarah kena kolesterol, ora kena darah tinggi. Wong mangane wedhus tahun pisan kok kena darah tinggi ya. Gara-gara mritungno darah tinggi sing sugih lae cek kepengin to. Lah sing sugih iki duwe selera wis sering nyate. Sing sugih do legowo ora usah njaluk agak darah tinggi. Jan do setengah medhit ta ngene. Iso wong melarat darah tinggi wong mangane daging setahun pisan. Gara-gara darah tinggi kan sing sugih lah melok mangan. Jajal sing sugih ra gelem kabeh kan aman to. Ibnu Abbas serane korban malah mbek pitik. Yo pitik jago. Kesak kok iki. Ibnu Abbas jenengan ngalimu korban mbek napa? Pitik.
aku ora korban. Pokoke nak tanggal 10 itu kesunatan harus disembelih. Lane kula tiru nih, zaman kula dereng sugih niku. Ya saiki lah ya urung sugih. Tapi kula niku mulai wonten Idul Adha mesti nyembelih riyen wedhus wedok kuru bisa. Suwe rada sugih wedhus wedok lemu. Saiki mulai wedhus lanang poel. Tapi riyen bertahun-tahun ngertakok itu yang Gus korban wedhus wedok gak korban mayuran. Jare sapa korban? Korban syaratnya macam-macam lho kudu poel terus dari untune macam-macam lah pokoke ngono. Lah sanatun mbah ngono lah entek. Sebenarnya itu salah ya. Ini saya fatwakan di sini. Sing jenenge udhiyah iku kudu wedhus kibas, umure setahun. Nak sapi 2 tahun. Ana sing darani utawa ditandai tanggal gigine itu benar itu udhiyah. Tapi sebetulnya kalau tanggal 10 itu kesunatan nyembelih apa saja asal halal, asal gak tikus ya. Sehingga Ibnu Abbas itu tiap tanggal 11 nyembelih pitik, nggih pitik tenan. Dikiwi pitik. Supaya menghilangkan toma, mergo iku yaumu aklin wasu, hari makan-makan. Lah wong Jawa salah kaprah. Berhubung ra kelar wedhus gak nyembelih blas, akhirnya toma, nara kebagian ngungkit panitia. Iku keliru. Utawa tuku daging, minimal keluarga itu ndak toma. Nggih, minimal keluarga itu ndak apa? Ndak toma. Iku duro, malane cara fikih iku mala yudroku kullu la yudroku kullu. To al-maisur la yasqutu bil ma'sur. Nek ra iso ideal aja blas. Blas iku larangane Islam. Dadi kena ra iso kurban wedhus mergo melarat itu tuku daging 1 kilo. Nek ra iso yo pitik, nek ra iso lele, penting gak tikus. Wis pokoke ngono. Dadi mala yudroku kullu iku la yudroku kullu. Nek ra iso ideal aja blas. Lha iku teng narukan keluarai tenan. Kula tunjukno ning masyarakat. Akhirnya mulai guru-guru do anut nyembelih cempe cilik-cilik angger bodoh. Jadi anut Gus Bas, penting ke cuma korban, takoki wong yo muni mayoran. Ya sudah begitu dulu berapa sebegitu ulama-ulama dulu. Saiki ora iso korban wedhus gak blas. Akhirnya toma. Dan toma nyalahno panitia napa masjid. Sentimen ora dikai wis ndindi. Itu salah nih. Ndak baik hidup gitu. Jadi kok ide eling-eling malah yudroku kullu iku la yudroku Selain al-maisur layas kutubil maksur. Kalau bisa sedikit ya sedikit itu lakukan, jangan sama sekali. Misalnya ono wong wudu, anane banyu sak gelas, gue tangan gak kena, gue sikil gak kena, ya wudu rai ini tok. Liane ditunda, gue pengenan maklum, macam isane raya. Ono wong diutang 10 juta, isane nyaur 1 juta, sahur 1 juta itu terus belas. Tapi lumayan kan bagi sing di sahur. Kalong nopo? 1 juta, coba terus belas. Nah, wong salah kaprah, wong anggere ora iso terus blah dadi. Rabi wong wedok iku syaraté yo ayu, nasab, nurut, apik. Tapi nek ora iso papat sifat iku yo sakanane sing gelem ngono wae. Aja terus gak rabi lah. Ngono pokoke bangsa blas iku gak boleh. Wong rapal Quran ra alim ya tetep mulang jare Nabi balighu ani walau ya isane saya sekul hus diurang no sekul. Barokah kulhu ngene-ngene suwe-suwe terakhir barokah kulhu mati husnul khotimah. Wis ngono lah nerangno barokah kulhu sugih kowe ora sugih-sugih. Pokoke barokah kulhu husnul khotimah. Wis pokoke sauni-unimu lah. Sing penting ora sing diterangno. Disebut balighu anni walau napa. Mun iki balik teng sifati Rasulullah nggih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kula terangno. Cerdasé nabi nyen cerdas tenan. Lha iki sing diterangno wong kafir lho boten tiyang Islam. Orang-orang kafir Mekah itu punya tradisi syirik ya seperti dawuh Imam Syafi'i tadi. Ketika Quran turun itu ada 2 kelompok, ada manusia syirik dan ada manusia Yahudi atau apa Nasrani disebut ahli napa kitab. Makanya Quran kalau membahas orang kafir itu 2 diulang. Lam yakunil ladina kafaru. Kafaru itu siapa? Min ahlil kitab 1 wal musyrikin. Karena jenis orang kafir itu pasti 2. Kalau ke ahli kitab ya musyrik. Makanya Quran membuat min bayaniyah. Lam yakunil ladina kafaru. Kafaru itu siapa? 1 min ahlil kitab 2 wal musyrik. Nah itu Nabi menjelaskan gampang. Orang kafir di depan umum dijelasin. Dan saya temukan dalam Taurat Allah tusyriku billahi syai'an. Kalian jangan melakukan syirik. Ini kata Rasulullah. Ya Abul Qasim, ya Muhammad. Mereka masih jangkar, ya Muhammad. Satu masih hafal hadisnya. Sampai nanti setelah ini juga harus hafal. Masalu dzalika masalu rajulin istaro abdan bi khalisi mali min warikin au dhahabin fa ya'malu li ghairihi wa yu'ti ghullatahu li ghairihi ayyukum sarrahu dzalik. Itu Nabi. Jadi kalau ngajak dialek itu cerdas sekali.
Orang melakukan syirik itu sama saja kamu beli budak, beli pegawai atau beli pekerja, beli karyawan. Kamu beli itu pakai uang kamu sendiri. Min warikin audabin, pakai emas kamu, pakai uang kamu. Kemudian budak yang kamu beli itu kerja untuk orang lain. Dan hasilnya pun dikasihkan orang lain. Ayyukum sarrahu dzalik. Gue seneng di budak sing ngono iku. Jare wong kafir tak pateni ana budak, tak ide-ide. Jadi uang tuku budak, tuku pegawai gitu, tuku karyawan atau tuku, kalau sekarang nggak ada budak ya mungkin beli apa ya, pembantu atau apa, udah beli mahal-mahal juga beli kerja untuk orang lain, hasilnya pun dikasihkan. Ayyukum sarrahu dzalik, apa ada di antara kalian yang suka punya budak seperti itu? Quluna la nuhibbuhu ya Muhammad, kita semua tidak senang. Ya seperti itu. Kamu ini diciptakan Allah, dikasih rizkinya Allah, menempat di buminya Allah. Kemudian kamu sujud kepada selain Allah. Itu aneh enggak? Aneh mat. Do Islam separuh. Itu Nabi. Jadi Nabi itu panjang. Orang kok ben Islam ditirakati poso mboten enten sejarah ngoten niku aneh-aneh wae iku. Ana kiai ben pengaruhe gede poso terus. Tambah ambles ora sunah Rasul iku. Sunah resi-resi niku. Aneh-aneh. Nak ngaji yo nganggo ilmu, nganggo hujjah, kul falillahil hujjatul baligh. Lah nek ben jaduk ya monggo poso-poso. Gue nak jaduk tetap mati juga kan nanti. Aneh-aneh wae. Dikira aku pengen ngalim sing barokah yang nerangno ngeten iki, telaten nerangno, sithik-sithik diterangno sampai munfakin, sampai napa? Sampai mereka tercerabut dari pemikiran kekafiran itu. Meskipun nanti ya tetap terjadi tafarruq. Itu tadi wa ma tafarraqal ladzina utul kitab illa mim ba'di ma ja'atumul. Jadi Nabi kalau menjelaskan itu sederhana. Ada seorang bapak sayang sama anaknya. Anaknya banyak, disayang hanya 1-2. Pamit ya Rasulullah, karena saya mencintai itu, saya kasih lebih banyak. Nabi jawabnya enak. Alas tatarju ayyakuna fil birri sawa. Bukankah kamu ingin semuanya baik sama kamu? Iya ya Rasulullah. Ya sudah, idzan fala. Kalau gitu jangan. Seorang bapak itu kan kadang aneh. Dia ingin semua anaknya itu hormat dia, tapi tetap yang disayang 1-2. Tapi tetap ingin semuanya hormat, semuanya sayang. Makanya kan orang aneh kan bapak ini. Makanya kata Nabi, ya kalau gitu fala idzan. Kalau gitu jangan melebihkan anak satu dibanding anak yang lain. Makanya Nabi tidak suka kalau ada anak dipilah-pilah, itu tidak suka. Itu Nabi. Jadi kalau memberi penjelasan itu jelas. Nabi tanya, alas tatarju ayyakunu fil birri sawa. Bukankah kamu berharap semuanya baik sama kamu? Naam ya Rasulullah. Kenapa yang kamu kasih sebagian dan kamu lebihkan yang satu dengan yang lain? Harusnya kalau dia ingin melebihkan kan kalau ditanya Nabi, bukankah kamu ingin semuanya baik? Enggak ya Rasulullah, yang saya kasih dok biar baik, yang enggak ya enggak apa-apa kan enggak. Semuanya ingin baik tapi kok pemberiannya apa? Beda. Itu Rasulullah, cerdas sekali. Nah sekarang kecerdasan ini yang hilang. Orang sudah senang, sudah jelas itu. Paham gitu? Terus Nabi untuk menghilangkan kemusyrikan diantara yang dijelaskan adalah tadi dorobawahu masalah rojulan fihi syuraka'u mutasyakisuna wa rojulan salamal tirrojul hal yastawiyani apa? Masalah. Alhamdulillah. Jadi ini jelas. Orang terus berpikir, oh iya ya kalau punya majikan banyak, taruh saja kita punya Tuhan 3. Yang satu mengharamkan zina, yang satu mewajibkan zina. Terus sudah bingung kita. Pas diwajibno wis ra kuat. Pas dilarang pas kepengin, anut pangeran sing ndi. Warang melanggar pangeran sitok ngamuk. Dituruti sitok, sing sitok ngamuk kan bingung. Nah, kalau pangerane sitok kan jelas, aturannya jelas karena satu napa? Pintu, satu napa? Aturan. Dilatih gitu. Apa kamu siap jadi budak yang punya tuan banyak, yang seleranya beda-beda, perintahnya beda-beda. Rojulan fihi syuraka'u mutasakisun itu beda perintah, beda tradisi, beda macam-macam. Warojulan salamal lirrojul. Itu Rasulullah. Terus niki yang perlu sampean perhatikan. Terus Nabi itu kalau menjelaskan tuh gampang sekali dan telaten Nabi itu. Enggak, Nabi itu telaten. Wong nate ketemu Walid, terus ketemu Abu Jahal. Ya, Nabi itu telaten, diskusi sampai mereka tuh nggak bisa mikir sudah ngadepi Nabi. Ya telaten sekali. Kalau gak ada kitab ya Mustad Ahmad itu, saya mulai baca sejarah. Yaitu tadi seperti Nabi ngadepi anak muda yang ingin zina. Ya telaten diterangkan.
Kamu siap ibu kamu disinai orang. Saya bunuh ya Rasulullah orang yang mesinai ibu saya, putri kamu, bulik kamu, budi kamu, diulang semua. Banyak yang disebut Nabi. Sampai pemuda itu keluar terus dia demi Tuhan, saya belum pernah melihat sesuatu sejijik zina. Betapa kriminalnya zina karena melukai orang banyak. Itu ya sudah. Pun saat ini kalau nerang no hisab ya. Tabarakalladzi ja'ala fis sama'i buruja wa ja'ala fiha siraja wa qamaran munir. Terus ngeten nggih kalau dalam fikih Syafi'iyah, nggih fikih Syafi'iyah. Sebetulnya orang itu boleh percaya hisab. Asal hisab itu qot'i dan dikonsensus. Nggih, qot'i dan konsensus. Sampean meskipun punya tradisi pesantren jangan menolak hisab keliru. Hisab itu dibenarkan Quran. Walladzi ja'ala syamsa diya'au wal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Jadi hisab itu ilmu yang dibenarkan Quran. Cuma masalahnya kalau 1-2 orang itu ada subjektivitas atau kadang kurang ahli sehingga salah. Di sini dibutuhkan konsensus, disebut hisab qot'i. Makanya kayak kasus awal kemarin, andai kan tidak ada pengumuman pemerintah pun aku bodoh. Kok kalender Muhammadiyah ya 3 derajat, kalender NU ya sudah di atas 2,5 derajat. Mbok ora ana ru'yah lah aku wani bodoh. Mergo 2 derajat ae mutafaq alaihi iso diru'yah apa meneh sudah 3 napa derajat. Itu beda dengan Dzulhijjah yang sekarang. Itu ada yang bilang 1,5 derajat, ada yang bilang belum 2 derajat. Itu beda, itu subjektif. Boleh diikuti, boleh enggak. Tapi kalau seperti yang 1 Syawal kemarin harus diikuti hisabnya. Paham ya? Makanya kalau kata Imam Subki, hisab itu boleh diikuti kalau konsensus bagi para ahlinya. Tapi kelirunya orang-orang NU kadang itu anti hisab. Padahal hisab disebut Quran li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Memang Nabi ngendikan sumul ru'yati wa aftilu ru'yati. Ya ru'yah itu penting itu tadi. Tapi ru'yah yang tidak beda dengan hisab. Yaitu sama-sama ru'yah plus imkan ru'yah. Jadi kudu ngerti ilmu gini mang jelimet sampai ndak usah terus bikin dikotomi. NU itu ru'yah kalau Muhammadiyah hisab sing muni ngono iku sapa? Wong alim ra ono sing muni ngono. Waktu gale ngene, NU kunut Muhammadiyah gak kunut. Kula sebagai wong alim bahasa itu aneh. Imam Syafi'i itu kunut. Imam Syafi'i tahun 150 Hijriah. Saiki tahun 1436. Jadi tahu saya Imam Syafi'i itu kunut, Abu Hanifah itu tidak kunut. Apa Imam Syafi'i Rais Am? Apa Abu Hanifah ketua PP Muhammadiyah? Jadi kalau orang alim taunya ya Imam Syafi'i itu kunut, Abu Hanifah tidak kunut. Jadi kalau saya ditanya, Gus, jenengan hisab apa ru'yah? Ya saya itu tidak tahu NU Muhammadiyah, tahu saya Imam Subki itu lebih percaya hisab dibanding ru'yah. Kalau imam yang lain lebih percaya ru'yah dibanding hisab. Imam-imam yang dulu-dulu, tapi kita sekarang terjebak politik identitas atau identitas ormas. Jadi ini khasnya NU ini. Tidak ada di tradisi orang alim tidak gitu. Hisab itu ya ilmunya pengir. Saya kemarin diundang di kajian itu saya bilang, lo yang bisa hisab itu kita. Orang tahu semua ahli hisab itu Kiai Torehan. Sekarang Jombang Kiai ini itu ilmu kita. Kita di pondok diajari hisab. Kalender Kudus itu yang punya Kiai Torehan itu masih penambah sama saya. Kalau kita anti hisab itu anti ilmunya sendiri kan? Anti ilmunya apa? Memang yang bisa hisab itu siapa? Kita kan punya pakar hisab banyak. Karena anti hisab ya obongi ngono kalender. Ya biasa saja. Nah lalu ada masalah itu ketika hisab beda dengan ru'yah. Nah itu aja beda kalau misalnya 1,5 derajat atau 2 derajat. Tapi kalau seperti Syawal kemarin, saya pas 5:30 orang-orang tanya, Gus nanti tarawih ada? Enggak. Gak ngenteni pengumuman perintah, gak ngalim ngenteni pemerintah ngenya uang. Aneh-aneh. Ngono nak Luqman Hakim muni ora bodo tak tilbune. Ya karena tadi kemarin itu sepakat 3 derajat. 3 derajat itu andekan gak ada ru'yah pun ulama membolehkan iftar karena ahli hisab sepakat konsensus itu sampean baca di Anatul Thalibin yang di bab waya sebutu apa Syawal itu yang Syawal atau Ramadan di ru'yati hilal itu di situ dijelaskan ketika ada khilafnya ru'yah sama nawahi. Nah ini kan sudah jelas. Ini wa ja'ala fiha siraja wa qamaram. Jadi walladzi ja'ala fis sama burujan. Bulan itu ada burutnya. Sehingga dengan burut ini bisa dihitung. Ini kata Imam Ghazali di kitab Ihya dijelaskan gini. Bagaimana Anda tidak percaya hisab? Hisab itu bahkan bisa menghitung
lama gerhana berapa menit, yang gerhana di sisi mana, misalnya gerhana di sisi selatan, lama gerhana sekian menit, dimulai 8-15 menit, selesai 20 menit. Wong ngitung menitan wae iso kok ngitung dina ora mbok percaya. Apa kiai-kiai kalau mau sholat gerhana ngenteni ru'yah? Nyatane sore diumumno cong kok gerhana bulan kok do sholat ya. Mbah dereng ru'yah kok ndak gitu. Ayo, nak do ngumumno ngenteni ru'yah apa sudah diumumkan dulu. Diumumkan, engko nek gerhana tenan terus do sholat gitu. Percaya hisab dulu apa ru'yah dulu? Hisab kan? Hisab itu permanen, bahkan bisa digarap 100 tahun ke depan. Wong bulan konsisten agar ape kiamat nggih sing ngenten-ngenten mawon. Jelas nase waladzi ja'ala syamsa dia awal qamara nura wa qaddarahu manazila kulli ta'lamu adadas sinina wal hisab. Apa pernah ditanya orang, lu jenengan kok ngotot gitu Gus? Saya ini orang hafal Quran, saya itu paling anti kalau ilmunya Quran dilawan. Hisab itu ilmunya Quran, ru'yah juga ilmunya Quran, ilmunya Rasulullah, udah usah dilawan. Lu soal yang hisab keliru itu mungkin karena orangnya. Itu Imam Ghazali menyontohkan begini, itu lucu deh ya. Ada dokter, kebetulan dokter itu mendiagnosa Anda salah dan Anda akhirnya tambah mati. Kemudian Anda anti kedokteran itu salah. Dokter itu yang salah, tapi jangan anti kedokteran. Imam Ghazali nyontohkan gitu. Kalau orang itu bisa salah, namanya orang. Saya baca kitab kadang ya salah, namanya orang. Tapi kamu jangan anti saya karena benarnya lebih banyak. Paling salah saya kan 0, sekian persennya tetap ada. Gue pas ngantuk, gue ngelamun ya ada. Tapi masalahnya salah sampean lebih banyak. Sehingga sampean terpaksa yang ngaji saya kan, bukan saya terus tidak pernah salah ya pernah. Cuma saya prediksikan misalnya ya paling 1% lah. Kalau 2% kebanyakan. Itu saja mungkin ya pas ngantuk atau tidak fokus atau apalah. Kalau sampean ingin benar saja potensinya salah. Nah itu kan. Nah itu mungkin ahli hisab juga mungkin salah karena manusia. Pas ngitung 0, sekian ngitung hilal burucing ini pas bojone ngamuk atau pas tagihan BPKB kan terus blobor toh garapane terus. Makanya kata Imam Suyuti dibutuhkan konsensus. Orang banyak ahli hisab ternyata memutuskan demikian kayak kemarin 1 Syawal kemarin itu kan semua kalender bilang 3 derajat. Wah itu kalau seperti itu setelah istimewa sudah tinggi sekali. Orang sangat tadi apa? Ru'yah. Ya tapi ya karena kita percaya ru'yah ngenteni pengumuman ru'yah. Saksinya adalah di Gresik ini, di Aceh. Nak wong alim mesti maca guyu. Saksi barang kok repot. Ngene Bu. Anak-anak tanya saya, Gus nanti terawih ndak? Aneh-aneh. Tapi kan pemerintah gak umumno wis bodoh aku sing nanggung kok. Ada. Paham ya, ojo geman anti ilmu sing disebut Quran. Itu disebut li ta'lamu adadas sinina. Karena kalau ikmal itu juga belum menyelesaikan, ikmal itu juga masih repot. Gitu, sama saya pikir. Ngendikane Nabi kan jika terjadi fa'in humma alikum fa'akmilu iddata saban salasina yauman. Jika terjadi enggak jelas, humma itu enggak jelas, entah karena mendung, entah karena apa. Maka saban disempurnakan 30 hari. Masalahnya yang ngitungnya awal juga sempurnanya awal kok anak saban dia. Misalnya dia ngitung tanggal si Saban Ahad, NU Senin. Bareng jari NU nak mamang kok ikmal, tapi jari sing ngitung Ahad, wis ikmal ngaku ngitunge. Paham sampeyan dulu. Lah iya tuh. Mulane tau mikir to, kula sing ulama sing wis mikir suwi kok mbok bantah. Ya misalnya Naksabandia, sing sering awal kan Naksabandia Sumatera ke? Sumatera kono ya, Sumatera ya. Dekne ngitunge siji Saban itu Ahad. Kowe ngitunge Senin. Terus bareng mamang, wis nek mamang wis ikmal. Genepi 30. Jare sing ngitung Ahad. Mun genep bah. Padahal kadang kacek rong dino, genepi awal banget. Makanya sebagian riwayat itu fa'idhum ma'alaikum fakduru lah, bukan fa'akmilu tapi fakduru. Lah kira-kira dhewe artine kira-kira dhewe nak sing mulai Ahad ya sing penting ikmale kok Ahad, nak sing Senin ya ikmale kok Senin, paham ya? Paham sih kalau bang. Tapi sementing ojo anti hisab. Wong hisab dibakas Quran.
wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kalau urjunil qadim. Ukuran tanggal 1 pokoke bulan wis melengkung koyo pelapah kurma. Lah terus ulama darani iku melengkung ning ufuk apa melengkung fi nazaril aini. Terus ulama darani yo melengkung fi nazaril aini ngenteni ru'yah. Sitok darani ora pokoke anggere sing liwati ufuk ya tanggal 1. Lah masalahe Qur'ane yo ora nerangno kal urjunil qadim fi nazaril aini apa hakikatan. Lho kayak gak tau mikir tok kono to. Ngopah-pah. Nek anggere dibantah, nek sinaumu wis suwi kaya aku bantahlah, nek ora semeneng ae. Sementing ojo anti ilmu sing disebut Quran. Kok malah NU Muhammadiyah. Ulama ora diurusan mbek niku, ulama iku urusane mbek wong dhisik-dhisik. Dadi roh kula kuno tu madzhab Imam Syafi'i, ora kuno madzhab Abu Hanifah. Kula jejak goblok terus kuno tu madzhab NU. Lah NU di madzhab iku kapan wong? Wong NU dhewe anut Imam Syafi'i. Basim lo takoki. Sampeyan wali takoki. Mbah jenengan Syafi'i napa NU? Ameni Syafi'iyah. Ha kira-kira bahasa mutakoki mbah jenengan NU napa mazhab Syafi'i? Kamu piye jawab? Syafi'iyah. Ya ta ora? Lu gak kira-kira. Aneh-aneh. Dadi paham gila niki kitab Jalalain kitab santri. Iki bakas Komar ku mana cilik iki. Nek iki dadi iki, nek iki dadi iki. Mulane jam iku ana khatul istiwa. Mergo padha karo Mekah diliwati katulis istiwa. Iku iso diitung ya marastil kiblat misale Februari tanggal piro matahari tepat di atas Ka'bah. Terus semua sinar ngarah ke Ka'bah. Semua bayangan enggak iso diitung. Iku hisab taruyah. Hisab iso diitung mergo urdul balate Mekah iku sakmene. Indonesia sakmene. Pas dino iki pas matahari tepat di atas Ka'bah jam sakmene. Lama tepat di atas Ka'bah sekian menit. Iso diitung. Kemudian ke anti hisab plus mergo ra iso hisab. Lah iku perkarane ujung-ujunge anas ada umaja itu angger gak iso terus ora seneng. Ya angger gak iso. Iki kula suwun iki ngaji sing fair gitu. Terus aja geman anti ilmu. Kira iso lah kudu seneng. Ru'yah yo seneng hisab. Ya ini ilmu. Kula lah yang nganti sakniki yo ora seneng hisab. Tapi kula saged mau enak hitung-hitungan pokoknya saged nggih mboten ahli tapi saged. Ojo terus blas niku musibah nggih bangsa blas niku musibah. Saman bacakan, saya bacakan ayat. Inna iddatash syuhuri inda wa isna asyara syahron fi kitabillah. Yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Dadi pancen Allah wis mutusno anggere ijek Komariah iku kisaran bulane nggih pinten? 12 bulan. Samsiah 12 bulan. Tapi Allah ngendikan wala bisu fi kahfihim salasamiatin sinina wasdadu tis'a. Dadi angger samsiah iku 100 tahun, iku Komariae 100 tahun 3 tahun. Berarti nak 300 tahun 309 tahun. Pokoknya setiap 100 tahun iku Komariah nyalip 3 tahun. Karena tiap setahun kan rata-rata nyalip pinten 10 hari ya, apa 11? 11 ya? 11 apa 10? 11. 11 ya kira-kira 11. Iki rungokno mos, kowe ora paham hisab lah kudu siap krungu. Bener anti ilmu, kula nu wedi nek ilmu iki dibakas Quran, Mas. Kula nu fanatik ilmu dibakas Quran nggih kula bakas. Etong saiki. Komariah iku nyelip napa? Samsiah iku tiap setahun pinten? 11 hari. Berarti tiap 100 tahun iku kira-kira pinten? 3 tahun. Mergo 11 hari kali 100. Niku naik pinten? 1.100. Lah 1.100 anggap bae tiap setahun kan 360 kan kira-kira 3 tahun kan? Paham ya? Lho ya, nak 1.000 lebih kan 3 tahun. Nah malah disebut wala bisu fi kahfihim salasamiatin sinina. Tapi wasdadu tis'an iki Komariah. Tis'an Komariah. Jadi Ashabul Kahfi turu 300 tahun samsiah utawa 309 tahun Komariah. Paham ya? Ngono kok ora ero. Terus wong dijak anti hisab. Ya ajur-ajuran ilmune pangeran jebuk anteni. Nek iso ya ora iso, tapi ya ora usah ajur biasa. Kula ya ora iso sugih kok sampeyan, tapi ora usah anti wong sugih biasa. Paham nggih? Dados niki penting kula aturaken ben wong Islam ku aja dikulinakno anti ilmu.
GPS yang dilakoni pesawat nganggo 8 itu kan ono GPS. Liru teng hisab nggih wonten, mergo iso diitung garis lintangi Jakarta itu sekian, pas Bandara Soekarno-Hatta sekian. Jadi pesawat kudu ning bujur sekian. Iso diitung niku wong roh kabeh, wong ahli hisab ngerti. Sama ono teknologi ngerti GPS. Mulane wong Mekah, wong Indonesia iki saged ngitung ya marosdil apa? Kiblat. Paham mergo niku wae. Lah, berarti kan tiap Komariah ku nyelip Samsia setiap 100 tahun 3 tahun. Nak 300 tahun berarti sangat. Mulane kula nate dikonco ya rada gendeng kan wong pinter rada gendeng. Ya rada stres ya wong pinter rada weng. Nate marani kula ya rada kurang ajar teh lucu. Gus, ayo do gawe kalender nganti kiamat, Gus. Batu Rehan gawe ku mau 10 tahun ke depan. Awak dhewe do gawe nganti apa? Kiamat. Kula niki resah Gus, resah piye? Khawatir saya ini ndak kiamat-kiamat, Gus. Cari dia nih mengetan tuh. Ya dan ilmu maksud. Ini kalau gak kiamat-kiamat ke suatu saat tahun Hijriah itu jumlahnya lebih banyak ketimbang tahun Miladiah, tahun Samsiah. Lah engko nak nyelip sesuk wong nyongkone Nabi Muhammad, Nabi saya tua Nabi Muhammad. Waduh. Pikiran kok nganti ngono. Ya mungkin ini kalau gak kiamat-kiamat nanti itu tanggalan Komariah tuh nyelip Samsiah. Jadi sesuk wong nyejarane hijrah Nabi Muhammad iku taune luwih tuwa tinimbang taune Yesus. Suwe-suwe wong darani. Jadi dekne kuwatir jare nak kiamat iki nganti suwi Gus iki bahaya kok tahun. Jare bahaya perkarane kok Komariah nyelip. Jadi wah iso mbok hitung kan nak tiap setahun wae nyelip, tiap 100 tahun kan nyelip 3 tahun. Berarti tiap 1000 pinten? 3 kali 10. 30 kan? Tiap 1000 tahun nyalip 30. Itu disebut lasamsu yang baghilaha antudrikal komar. Selawase srengenge ora iso nyelip per bulan. Mesti hitungane cepet bulan. Lha ilmu diterangno Quran aku mbok kon nanti. Ya aku ora gelem. Pasti aku jojak goblok. Sing goblok iku sing ngejak wae aku jojak. Nah, mulai cara sampai ini kiamat masih lama apa enggak? Ini kalau masih lama kita harus bikin falak tadi supaya orang tahu bahwa Nabi Muhammad lebih terakhir timbang Nabi. Logikanya gampang, misalnya sampai ahli hisab tak wari logikanya. Tanggalan bulan kan sering 29 selesai, tapi nggak bisa 31. Tanggalan umum bisa 31, paham ya? Nah, artinya kan pas kene wis selesai 29, kono 31 wis terpaut 2 hari. Padahal kini 29 sering. Berarti kan nyelip terus toh. Nah, kira-kira setahun ini nyelip pinten 11 apa? Hari. Kalau 11 kali 10 kan sudah 1000 lebih kan? Nah, berarti setiap padahal 1 tahun 360 hari. Kemarin setiap 100 tahun pinten 3 tahun. Itu disebut walabithu fi kahfihim salatamiatin sinina wasdadu napa? Tis'a. Paham gila niki diterangno maksudnya bulan niku ngene-ngene terus pokoke kula suwun nggih biasa mawon. Aja takono khilaf. Ada yang bilang ru'yah, ada yang bilang hisab. Niku aneh cara kula bahasa iki sebenarnya nggih hisab ya ilmune pangeran, ru'yah ya ilmune pangeran. Lah nek kita salah iku salah personal karena kita ngitung hisab kebetulan. Salah kita yang salah karena 1-2 orang. Blobor. Ya mau pas ngitung juplit sentak bojo wae tagihan utang. Bariku kakean kafein ngopi lah, akhirnya ngitungin gloyor. Titik ditulis koma ditulis apa? Titik nambahin 0 pisan nak wis kakuati tuh. Nah, akhirnya keliru kan. Makanya dari Imam Subki, hisab yang bisa dipercaya itu yang konsensus, ahlinya sepakat. Kayak kemarin 1 Syawal tuh saya melihat kalender Sidogiri, Pondok Sarang, Pondok Kudus, habis itu yang milik Muhammadiyah, milik LDII. Kalau nggak ada kalender kuwata, bahkan sekularan dua itu kalender An-Nadzir. Kan ada yang jual juga saya beli. Kalau An-Nadzir punya saya, Abu G punya saya. Haji Soko punya, gue hitung-hitungan nebak nasib. Punya semua. Saya senang ilmunya saja. Saya mulai kalender Haji Soko, Abu G punya. Dia senang mawon. Dia senang ilmu mawon. Saya tidak punya kepentingan Bapak. Orang tak gue dukun. Dia pokoknya ngerti ya. Saya yang belum punya itu kalender An-Nadzir. Kalau ada yang jual atau ada yang punya bisa difotokopi saya punya. Ya saya senang ilmunya saja.
Supaya nanti saya tahu yang konsensus mana. Ternyata kemarin yang 1 Syawal itu konsensus betul. Mulai kalender pondok-pondok besar semuanya bilang sudah istimewa, sudah 3 apa? 3 derajat. Nah kalau seperti itu ya kita harus sepakat 1 Syawal ya kemarin foto. Ora usah ngenteni pengumuman apa? Pemerintah. Kalau nu menangi kita rekan, kalau nanti tanya jawab sama Mbak Rekan itu pernah mbah sama saya. Kalau mbak kalau kudus. Dulu kalender beliau itu gak ada tulisannya sebaiknya menunggu pemerintah. Gak ada. Tak tanya. Bah, tapi kata Kiai Fakih itu harus nunggu pemerintah karena waliul amri. Aku jeling jawabannya. Lah kita pe digo apa nang ngenteni negara barang. Wis wani dadi wong alim nganggo kitab, wong alim nganggo negara. Beliau sepuh sekali, saya masih umur muda, masih umur 18 mungkin pas itu. Beliau sudah sepuh sekali. Wis wani dadi wong alim ku yo kudu nganggo kitab kok ngenteni negara. Aduh. Sesuai kula bantah. Kula tadi kan matur sebaiknya mboten wajib. Sesuai tanya dia. Kula udah kenangan sama beliau. Ya hanya sekali itu saya sowan. Wis opo jan? Kula putune Mbah Hafsah. Karena saya tahu nama pengapesan beliau itu Mbak Hafsah itu buyut saya, itu seniornya beliau. Masa ojongke putuku terus dirangkul. Jadi kalau nanti bantah perkara ini. Ya itu tadi, sebenarnya ilmu itu kan bisa dihitung. Karena Allah bikin ini semua teratur li ta'lamu adadasinina wal hisab. Bisa dihitung. Loh soal kita salah itu kitanya yang salah, bukan srengenge ini sing rubah. Ojo kok bareng hisabe salah terus apa srengenge wis rubah? Kok hitungan itu wah, kok malah nyalahno napa? Srengenge. Bareng dihitung keliru. Apa srengenge ini sing rubah? Iki wae konjungsi kok ora konjungsi. Sebelum blebor napa? Nah, makanya dibutuhkan ijma atau konsensus. Seperti kemarin loh 1 Syawal kemarin. Nah sekarang ini beda lagi. 1 Zulhijjah. Itu dulu di Mekah rame ya, peristiwanya Batu Rehan itu rame sekali. Penggemar beliau itu wukufnya tidak sama dengan orang-orang karena menurut beliau yang kata orang banyak tanggal 9, menurut beliau masih tanggal 8 terpaut apa? Sehingga ketika wukuf di Arafah umat beliau itu tidak wukuf. Setelah wukuf selesai ada sekelompok wukuf diusiri oleh polisi, ruh iki entek Arafah itu. Jadi cara kalender tertentu Arafah ijek, cara kalender tertentu wis keliwat. Ya kayak ini kan Arafahnya kan berarti kenanya apa kita Rebo kan? Ya. Ada yang bilang Selasa. Bayangkan kena kaji ora mriyang 400 juta, 40 juta cai. Cara kula kaji saiki ya wukuf ping pindho. Nak takoki pangeran, kenapa hak wukuf 2 kali? Cari aman Gusti. 40 juta ya. Nah Idul Fitri kan paling poso sedina iki. 30 juta ya kaji. Lho kula gekane kaji suwangu kathah termasuk bayangno niku. Sampai kula tanya ulama Mekah. Pemerintah kan mutusno pas kula haji gekane wukuf dinten napa? Kemis nek mboten salah nggih kemis meniki. Nggih kemis kula jeling wukuf niku kemis. Wong kala tawaf ifadah Jumat. Tak takokno. Pemerintah wukuf kemis. Tak takokno ulama sing alim-alim. Kaifa indakum halil an saya kira tak takono ahli hisab wah berarti konsensus kemis Gusti mantap nih kaulan wahidan berarti. Enak wong ora ngalim ku anut. Mulan kula dadi wong alim mesti tersiksa. Waduh dak repot dadi wong alim dadi wong bodoh ra penak terus wukuf bar. Kadang nyesal kula dadi wong alim dak repot. Jadi itu mungkin. Lah Allah ora bakal nyalahno jare Imam Nawawi ngarang teng Majmu' nak wukuf salah Arafah itu tetep sah. Perkarane la yu'manul khata' fi ma yastaq. Dewi Imam Nawawi ini pegang. Jadi misalnya sekarang yang wukuf, kok versinya beda itu cara Imam Nawawi semuanya sah. Alasannya memang tebak-tebakan ini wis sunai pangeran. Pangeran kan seneng, godho manusa iku seneng jare Imam Nawawi. Lah kok boten sebut ini sampean tak warai carane ngaji fikih sing alim. Kanjeng Nabi wis dari awal ngendikan la tasumu yaumas syak, kowe aja gemang poso dina syak. Luang Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran wae darani ana dina sak. Dina sak ku tanggal 30. Nak Sakban wis tanggal 29 nggih, eling-eling nggih. Nak Sakban wis tanggal 29 kan kemungkinannya itu 29 habis. Berarti 30 enggak ada. Tanggal 1 Ramadan. Paham ya? Berarti Sakban hanya 29 hari. Atau kemungkinannya Sakban 30 hari berarti besok masih Sakban. Terus kata Nabi, kamu jangan puasa hari Sak.
Lah ya artine sak maknane mamang. Artine Rasulullah darani nak ngono iku dina mamang, ya pantese wong pancen mamang. Wong pancen tanggal lu nek wis 29 kemungkinan sesuk tanggal 1 ya mungkin, sesuk 30. Nabi nyebut ngono iku yaumus. Dadi artine Allah wis gawe sak ku ben seru wong ben ditebak-tebakan. Mulane jare Imam Nawawi, lah nek ora mbok sahno terus wajib qada. Padahal la yu'manul khata fi ma yastaqbil. Lu tahun ngarep kan yo kemungkinan nodo perbedaan lagi kan. Ki qada nek. Jarimu. Saiki beda. Wah, qada tahun ngarep ngenteni Arafah sing kaulan wahidan sing gak ono khilaf. Jebule pas qada ono khilaf meneh. Jajal jok sampean do dewasa ini sudah tua-tua ngeten iki. Jok krungu Naksabandiyah tahu bodoh gak? Tahu podo gak BNO mek negara? Gak tahu kan? Nyelip rong dino senengane iku. Abe An-Nadir. An-Nadir yo nyelip biasanya. Mereka fastabiqul khairat dalile. Kalau bisa lebih cepat kenapa terlambat? Nyelip terus nak nyelip gak tanggung-tanggung. 2 hari. Piye ge jajal? Tapi kula roh hisabe mereka iku abugi, macam-macam hisab. Ya kula iki sinau, iki seneng mawon. Itu ilmu, iku kaulane pengira. Kepengin cepet-cepetan poso, ya wis ora apa-apa. Wis ben, sono sing kepengin cepet-cepetan bodoh yo. Ben. Sekene iki sanut konsensus. Makanya saya seneng ada kemenang. Artinya ada konsensus lah. Ya ada debat macam lah seru wis konsensus. Nah berhubung yang orang banyak itu yang dikemenak, kita ikut kemenak karena orang banyak. Bukan karena kita takut, orang banyak itu lebih aman karena pikirannya orang banyak. Mungkin yang satu salah, satu benar, satu salah, satu benar. Makanya jamaah itu kalau orang 40 pasti diterima Allah karena ndak layak lu minhum min waliyin. Pasti di antara mereka ada yang wali. Mosok 40 wong keliru kabeh. Mesti ana sing bener. Lah sing bener iki sing dipirsani Allah, nyafaati sing ora bener. Tapi nek kowe salat dhewean sekali salah kan salah. Tapi misalnya kowe salah wong 40 diimami Abdul Qadir Jilani, salah kabeh. Malaikat sungkan imame, waduh, tapi ketuane iku sungkan. Utawa makmume ana sing wali. Ape ra disano jamaah lho, mau sing muni makmuman iku wali. Sholli fardhu maghribi, makmuman, misale imame keliru lah. Tapi sing menyatakan dadi makmum iku wali. Akhirnya ape ra disano mek malaikate kan sungkan. Wah, regani makmume kan. Makanya itu disunatkan jamaah termasuk itu biar yang tidak sah disafaati yang sah. Karena konsensus lagi-lagi karena apa? Makanya alaikum bil jamaah wa man sadda finnar. Kamu harus ikut orang banyak. Sekali kamu berpikir sendiri, merasa benar sendiri, kamu masuk apa? Neraka. Makanya kalau seneng sekarang kalender itu dijual, kalau seneng. Dengan dijual maka konsensus orang akan baca. Kalau yang salah langsung dikoreksi. Tapi kalau nggak dijual, orang kan merasa benar apa? Sendiri. Makanya senang saya ini kemenak sekarang kan nantang semua pakar hisab, pakar astronomi supaya mengajukan proposal metodologinya. Bisa diuji nggak secara ilmiah, misalnya An-Nadir atau Naksabandiyah Sumatera, tapi kalau Naksabandiyah sini ya biasa. Supaya bisa diuji ilmunya, metodenya itu apa yang dipakai. Kalau kita kan jelas misalnya pakai kabisa basito, kalau bisa dibagi sekian kan ada aturannya itu. Aku ora ro aturane, ora ro hisab ngerti-ngerti gayane kok wong alim. Dualil sumu li ru'yati wa aftilu ru'yati fa in hum ma'alikum fa'akmilu iddata saban salasina yauma. Lha ikmal salasina yauma nak awale sitok Ahad, sitok Senin, ikmale cepet sing Ahad. Nggih mboten? Paham ya? Wong awale saben wis beda diikmale yo. Makanya hadis itu dijelaskan hadis lain fakdurullah nak sing awale Ahad diikmale sangka Ahad. Nak sing sangka Senin ikmale Senin. Paham gitu? Terus kula suwun niki senajan tembuh sampean cocok ra cocok tak terangno mesti iki bakasane Quran. Tabarakalladzi ja'ala fis samai burujan. Burut iku jumlahe 12. Iki ngene-ngene terus wa ja'ala fiha sirajau wa qamaram munira. Terus kula suwun sanget nggih pokoke nek ilmu iso ora iso nak dibahas Quran nggih. Seneng. Kula riyen nyuwun sewu, kula riyen nggih janggal. Waluton nggih janggal. Mosok ana wong seneng sak jenis. Wong ana wong wedok yo menarik kok ana wong seneng jadi. Kula riyen nggih janggal. Tapi kula pikiran kula iki iman, angger Quran bakas mesti masalah serius. Ternyata betul. Sekarang banyak di Amerika, di Belanda orang nuntut kawin apa sejenis.
Jadi pikiran saya sederhana. Mungkin fenomena yang dibahas Quran bagi Anda itu absurd aneh. Mosok wong kok seneng nopo? Sak jenis. Atatu narija la syahwatam min dunin. Bisa bagaimana mungkin gue syahwat mbek padha lanange. Dulu saya percaya saja. Sekarang sedekah ulatim ternyata itu fenomena betul. Tidak hanya Nabi Nuh. Sekarang malah lebih fatal. Sudah kawin sak jenis nuntut dilegalkan negara. Wong salah-salah dhewe negara kon ngakoni ya sarap to. Nak salah dhewe ae ora usah nuntut. Lah negarane yo edan pisan. Nglegal lo negara itu milik orang banyak kok diresmekno nglegal lo barang sing salah kan lucu. Harusnya kan abstain to gak melok-melok kan kok malah jadi lucu kan sing dibuju wedok-wedok sing normal-normal nglegalno sing gak normal. Ya mergo Quran bakas meskipun sampean ra cocok ngger Quran bakas pasti jadi fenomena. Begitu juga hisab. Quran itu bakas hisab. Sekarang sak dunya lagi geger hisab perkorone Arafah. Sing kaji, nah sing ra kaji kok sampean kan aman. Sing ngrasa apane wong ora kaji. Jadi kalau riyen kaji ku takok, tapi sampean mau nanut kula resiko. Kula takok tenan. Kalender Mekah Arafah Kamis. Takok wong alim-alim Mekah. Indakum hadi yaum Arafah. Naam. Takok nembe. Jebule kabeh wong alim konsensus Arafah ya wis. Sarofah kaulan wahidan sewenang. Lha kula wen pas haji kaulan. Padahal kula niat bali lho, enak nganti khilaf 50-50. Kuwi Arafah ping pindho. Sampai wis sangu dhuwit kula, gak apa-apa. Arafah pindho takoki pangeran cari aman Gusti. Wis. Kecara kaidah fikih al-khuruz minal khilaf mustahab. Keluar dari khilaf itu kesunatan. Jadi kalau bisa melakukan dua imam, lakukan semua. Nak menawa bener sing siji. Jadi al-khuruz minal khilaf napa? Mustahab. Paham ya, dadi kula suwun wis biasa mawon nggih. Saya supaya anut sing wong akeh lah. Misale saiki Arafah ora Arab Saudi ku ya wis anut. Sampeyan ra kaji wae kok repot. Wa huwa ta'ala iku alladzi dza'ala ingkang gawe sapa ladi alaila ing bengi wan nahara lan rino digawe khilfatan ing gonta-ganti. Mesti sebagai pengganti. Dadi angger digawe rino ya gantine bengi, digawe bengi ya gantine rino. Yakhlufu tegese genti apa kulun saben-saben suci minuma sange lelan nahar ala khara sing liya. Maksudnya genti ora kok bulan langite digenti mboten timan kedhi wong aroda kang ngarepno sapa man ayat zakara ento eling sapa man bitasdid lan tasdid wa takhil lan tafi ayat qura ayat zakara kama taqaddam. Kowe barang sing dhisik. Genteni mak ing perkara fatang ngepot apa mah ing man fi ahadi mak ing dalem salah sine bengi lan rino min khairin sing kaapian. Misale rino apa sedekah gak sida ya genti sedekah bengi, nek bengi kepen sedekah sida ya genti rino. Fayafaluhu mongko nglakoni sapa wong hu ing sedekah utawa hu ing amal apik fil akhir ing dalem sing. Kulo ini nate nglakoni niki bolak-balik niru Sayyidina Ali. Pokoke sampean tak ijazahi kudu tahu, sak urip-urip kudu tahu. Takoki pangeran pokoke wis tahu nggih, pokoke wis napa? Tahu. Sayyidina Ali nek dhuwit ku papat. Dadi misale di dhuwit 100.000 iku dibagi 20.000. Paham kan yo dibagi pinten? 20.000. Nah 1 juta dibagi papat. Mun kula penate nglampahi. Di dhuwit 200.000 sing 50.000 tak kekno wong jahron. Wis berarti sitok nglakoni sedekah alaniyah. Terus sing 50.000 tak kena sirron. Berarti wis 100 alaniyatan mbek sirron. Sing sitok lailan, sing sitok nahar. Kok Sayyidina Ali nu pancen wong riyen nu merhatekno Quran sampe ngoten. Alladzina yunfikuna amwalahum bil-laili wan nahar sirra wa alaniyah. Jadi Sayyidina Ali anggere ape sedekah ngitung. Aku ge bengi wis sedekah. Wis berarti lailan wis. Yunfikuna amwalahum bil-laili tapi rono durung wan nahari. Engko sirron. Bariku alania. Jadi Sayyidina Ali ku duwe adat nanti duwe papat. Jadi mergo Quran nerangno nggih ngoten, intubtus shadaqati fani emma iki sedekah mbok ketokno ya apik. Wa intukhfuha wa tu'tuhal fuqara fa huwa khairul lakum. Ane kadang sedekah ya kadang-kadang ketokno wong. Wis kowe wedi riya Allah, piye-piye ku dawuhe pangeran. Kowe wedi riya berarti kowe wedi setan. Paham nggih? Pokoke wedi riya Allah sekali-kali sedekah ketokno. Mergo piye wae dawuhe pangeran tubtu sedekah diketokno. Paham nggih lah, dadi rino ya tahu, bengi ya tahu, sirron nggih tahu, jahron nggih tahu. Dadi kula mun nate nglampahi. Pokoke pisan-pisan nate dilampahi. Misale di dhuwit 200.000 dibagi 50.000 sirron, 50.000 jahron, 50.000 lelan, 50.000 nahar. Paham nggih? Misale sing ra di dhuwit akeh ya misale 10.000. Nak 1.000 aja bagi papat cah 250 siji. Sing dikai tersinggung maksudnya wah kok bagune kayak cah paut tapi ya gitu. Lah nak 1.000 dibagi papat tak 250 rupiah. Sing bokane wong tuwa ora
Kok cah paut kan tersinggung kan orang niat. Paham ya? Jadi ini cerita mawon. Jadi wong dhisik nak rino ra sida ngamal digenti bengi. Nak bengi ra sida ngamal digenti rino. Manane dadi genti ku piye? Tegese genteni perkara fata kang pot apa ma kang kliwat apa ma ing ma fi ahadima indal jene laili lan nahar. Min khairin saking apik nak ora dilakoni fayaf'alahu mongko nglakoni sapa wong ing khair fil akhir ing dalem sing liya. Dadi wong dhisik anggere nglakoni apik gagal ning rino dilakoni bengi. Ora kok wah sudah kelewat, momentumnya sudah kelewat. Momentum dia semua ono ngamal apik kok ono momentum. Oh saiki wong aneh-aneh bahasane. Momentumnya sudah apa? Kelewat ngamal apa kok butuh apa? Bangunnya malaikat gak nyatet tapi ono kelewat bareng. Ngamal apa ya ngamal apa aneh ono malaikat kok ketinggalan apa? Momentum. Jadi nak apa sudah kok rino ora ketemu wonge eling-eling nggo bengi. Kok terus wes kelewat berarti ra rezeki deh terus ra sida. Kriminal iku wae niat apik kok dibatalno. Niat apik kok apa? Fi khairin eling-eling. Liman arada ayat dzakara bitasdid wa takhfif kama taqaddama. Ma ing perkara fata kang poto apa mahu ing wong ya hadima ing dalam sasine laili lan nahar min khairin saing apik fa yaf'alahu mongko nglakoni sapa wong khair fil akhir ing dalam sing liya au aroda utawa ngarepno sapa wong syukuran ing syukuran tegese syukur. Dadi misale rino wangel syukur mergo wae kemrungsung kok bengi baratus syukur. Rino mbek bojo kudu ngamuk kok agar baratus wis ora ngamuk. Nyatane wong sing kereng ya anake akeh. Semacam-macam dadi syukur di bojo pedak bengi nak rino tukaran. Mulane Kanjeng Nabi anggere ana sahabat tukaran mbek bojone lapor, "Engko aku melok-melok kok kowe bengi kelon nah repot," jare Nabi. Iki bahasane Nabi nggih kelon. Kula cek mudojaah jajal takono wong ahli bahasa mana napa? Ya kelon dadi. Mau aku mau melok-melok la alaka antu dojiah engko nang bar kowe tukaran kelon meneh. Aku wis kadung melok-melok. Nabi yo lucu jawaban. Sesuai jawabe wong lanang yo lucu nggih ya Rasulullah perkarane yo nyatane yo ngono tenan. Tukaran kan wae blojo to kan yo. Ono jam tukaran yo ono, jam dame yo. Ono lek yo nak rino tukaran yo kok bengi dame. Tapi aja diwalik, bengi rung tukaran sesuk wae. Wah, ora nak sing elek ora usah dijadwal. Orang begini rung tukaran berarti sesuk yo ora maksudnya nak elek ora usah ono apa. Ora usah elek pisan dijadwal. Dadi dunya digawe rino wengi nak rino napa ra iso ngamal bengi ngamal terus wali awaro tau ngarepno sapa man syukuron ing syukur syukuron tegese syukur lini mati robbi maring nikmate Allah taala ali ngatasé wong fima ing dalem al-laili wan nahar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.